Hari ini kita mau pengantaran paket dan belanja bahan buat pizza. Cus, berangkat. Perjalanan kita dari rumah menuju ke tempat pengiriman itu sekitar 10 menit. Nah, di tempat kami ada loh menara Eiffel kayak di Prancis itu. Kalau kalian mau ke sana, tengoklah kemari. Main kan ke Sukamaju, biar tahu ada menara Eiffel. Alhamdulillah akhirnya sampai juga di tempat pengiriman. Jen, yuk kita kirim. Selesai pengiriman, terus berangkat ke toko bahan kue buat belanja. Akhirnya sampai juga di toko bahan kue, yuk kita belanja. Terima kasih.